Lâu tí nữa uống. Semua tanya-tanya dari bahan-bahan terus mau tahu ya. Oh itu dari bahan apa ini? DP kayu apa? Sekarang pabrik selalu bang. Jadi mau siapa dulu ya? Berarti Mau tunggu. Kalau orang Gorontalo bilang ini tidak boleh. Wah, sama orang Gorontalo bilang. Iya sekali aturan. pakai parfum. Boleh itu. Mana pesol?
Iya.